Neue Verbesserungen. Wart einmal. Besser Motor. Der große Big Chief. Fahrverhalten, oh, nimm mit. Mann, ich hab bestimmt nix. There you are, my saint. Ja, pass auf, jetzt könnt ma eigentlich, im Grunde könnt ma mal wieder Pause hauen, oder? Oder? Pass auf, wir könnten aber. Da waren wir noch nicht, gell? Ja gut, ich tät mal sagen, fahren wir da um. Das Gebiet müssen wir noch freischalten. Beziehungsweise aufdecken. Warte mal, die Vogelscheuchen. Die reißen ab. Und da werden wir noch schnell da umschauen gehen, das Gebiet. Get your piston down, sharpshooter! Das hat er davon. Mit brachialer Gewalt, gell? Da geht die schon. Building from the ping caught fire. Wo möcht ich denn hin? These mysterious tracks can mean only one thing. Eine Kolonnenroute. Convoys. Hey, warte mal, der Griever. A convoy! A lot. Weil er grad am Weg liegt, gell? I'll fix her up in the meantime, Saint. Ja, Kumpel, bin gleich zurück. Muss schnell zum Therapeuten. Oh, was soll denn da? You've taken a short rest from your twisted path. I'll help you find what you seek. But first, answer me this. What? The other ones that you don't kill. Who are they to you? I use them and they me. If there's no gain, what's the use? What's the use? I'm asking you that. But you have no answer, have you? Yet it's very clear. Pass auf, meine Verbesserungen. Langlebigkeit, her damit. Der Wutmodus. Ja, gut. Ja, pass auf, jetzt werden wir grad umfahren zur Aussichtsplattform. Und dann werden wir eine Pause machen. Die Plattform hat alles. Oh, schau do aus, do is zu. Darf ich net rein? Hätt ich gemoant. So, Freunde, wie schaut's denn aus? Hat er e Problem? Gleich nimmer. Wird das Problem gelöst? Aha, ich seh schon. Da brauch ich bestimmt wieder en Tank, oder? Also, ja, bin ich ganz dicht. Der bläht die ganze Wüste zusammen. Oh, wie schaut's denn aus? Kein Kanister? War party! Scheiße. Ja gut. Geh ich nochmal obi. You're not gonna wreck me. We're pals. Pals. Hey, wart einmal. Da hinten haben sie einen. Da muss ich bestimmt nochtanken. So, wie schaut's denn aus? Is er unten? Schaut nicht so aus. Ja, und? Wie gehen die ober? Wird der bescheuert oder wie? Ah, da. Net meine Blicke schweifen lassen. Pass auf, da is ein Vogelscheuchen. Grand Rise. Ölpumpenlager. Ein Vogelscheuchen. Ein Top-Dog-Lager. Ja gut, eine Todeswaffe, die brauchst nicht. Ja, ich seh schon. E bissje was gibt do zum Abraime. Look at all the spikes! It'll rip the Macamopus to shreds! Ja, so mol, ha? Kriegen ma Besuch. Ich glaab, die suchen was. Ja, pass auf. Ich begrüß emol. Oh. Hoppala. Ja, die Buzzards, wo san die do? Ja, ja, do hinten, ha? Wo rennt der hin? Muss aufs Klo. Such a feast for my eyes! Ja, Kumpel, möchtest du mitfahren, oder wie? Hoppala. Bitte hier, hier bestimmt. Ja, pass auf, Burm. Machen ma eine Pause. Und die machen ma am besten bei Jeet, oder? Da kriegen ma volle Munition. Pass auf. Da fliegen ma um. Okay, Leit, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und servus.